Dolo lake. Jo kang-alo ya. Lahai long ta. Pu nangri long ta long ho. Jo. Lake sap ak non lang ko lake jo. Non isap po lake. Uda kang-olo ko. An ke nangne le ya. Bihek lang ko ya. Mobile number है, किसी ने, किसी मोबाइल के order दे। 60030 Hello. 6 93389. 89 na? Dukan number, Rupsing number. এটা দেওপুলি মানুহ ৰখি আছে। Lo, bukina kumpinan sung ke nen vet lo. Jo, asu prai prai det ke anta. Kela. Tara, ata neli Child Helpline along supervisor asonsi klemdunbom. Lasi nelitum pini aghotona abang nelitum arju-iklonglo, inut laso abang areng keso kadokave lahailo. Lasi nelitum ta FB along var kadokave ta theklong tahai po, FB along theklonglo, amatsi nelitum ta asonsi ning renglo daklo, lasi nelitum pen ta un-an pen ke keprap pen nelitum ta vangphilo dak Dokmoka along police station along. Lasi nelitum aso aphan ke theklongle lang kosonson condition lone. Tame police atum nangthanlo, OC atum nangthanlo je Diphu Medical College along scanning akuri dam, kosonson ma keso ke ne lahai si pothailo, lasi nelitum ta chingkilongle lang aso aphan ke. Sitame nelitum apo aphan chingkilonglo. Apo alangliphan chingkilonglo, je apo nangchethan ateng ke, apo statement ateng ke lasonsi pu aphrang pen ta chechinine un-e pu ya. Sitame aso areng keso ke non het pen pelo, kelang mene chini, aphrang pen ta sobomlo pu ya lo aso abang. Lasi aso abang ke lapusonsi areng sobomlo sitame apo jongsi latum video call ason chingki ajat pulote, video call along ke aso abang chethanpo, nangthengthe ajat, ba nanghon-o ajat lasonsi pine bomlo. Amat pini abang ke latum abang ta chetheklonglo. Mayo than abang ave ne ke. La Facebook along pensi hedi theklonglo, amatsi latum ta KSA along pen, atum pen phone che-call-lo ajatlo, amatsi, oh, ahoklo pu amatsi latum ta vanglo. Lapen ke video call pen che-call tame aso abang aphan ke paklangthedet jalo. Amatsi phone call lo, chingkilo, kosonson ma laso nang photo theklonglo ke ko kelo. Amatsi aso abang chethanlo, nephan ke nanghon-o ajat pusi chethan. Pi pulo dai atum kadokave ta chini nangpo, aso aphan ther-itlo, lam abang ke. Aso aphan ther-itlo, lasonsi chethanlo, lasonsi chethanlo ke. Lasi aso abang chethan abang ke, ye, nanghon-o no peri akimi ta nangnampi, pu jalo, sai ta nangnampi, pu jalo jo. An, lasi itum lason non pen nelitum Child Helpline ahin pen tame kethan kangtung ke lahenlo, kadokave tame aware kuri nangji je lason do pulo tangte theklong pulo tangte itum aphan contact hit achok. Lapen ke api apo atum aphan tame chiningrilo, kadokave aphan tame kebidun, ajatdun pen tame phone che-call chotoi cheplangple dei ma pusonlo. Hem chedam nangji, weekly, tanong te weekly si dam nangji, chelang dam nangji, aso aphan kosonson ma condition dei. Athema anut kaprek hem bidamlo pulo tangte, itum non malom apirthe ke itum chinilo, kosonsi akeduk kesung ke poma osomar atum. Kedamtang adudan itum ta theklonglo dei. Kedamtang adudan logong kebidun ha bangyat hem kebidun pen, koson apran kedam ta dolo, lapen ke koson bisikoi ke la POCSO ahin at, lasonsi ke-face si ke-ong osomar atum lasi labangso ke-face kekomji aphan ke, nangtum aphan media ahin pen tame chiningrilo je la nelitum Child Helpline 1098 nelitum ke 24 into 7 si klem. Service ke nelitum ke 24/7 lo, lasi nelitum aphan nanghumri non toll free lo 1098 ke. Nelitum aphan nang call lo pulote nelitum within a 60 minutes pusi nelitum SOP along atok, lasi halaso ateng pen nelitum rescue po. Lahenlo. Thank you.